Jaya Kunjabihari Radha Madhava Kunjabihari Gopi Jana Balava Giribaradhari Gopi Jana Balava Giribaradhari Gopi Jana Balava Giribaradhari Yashoda Nandana Braja Jana Rana Yashoda Nandana Braja Jana Ranjana Natira Vanacha Natira Vanachari Radha Madhava Radha Madhava Kunjabihari Gopi Jana Balava Giribaradhari Gopi Jana Balava Giribaradhari Yashoda Nandana Braja Jana Rama Yashoda Nandana Braja Braja Jana Ranjana Natira Vanachari Yamunatira Vanachari Radha Madhava Jaya Radha Madhava Kunjabihari. Is it text 27, chapter 13? No, actually from 13 to 27. From what? From 13 to 27. Till the end. Jusankara. Yeah, 13 から end 最後まで 27. Because it doesn't have the purpose. So not a reading. Om Namo Bhagavate Vasudevaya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 . Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Okay. So chapter 13, verse 13. では13章の13節です。Janmana Janakaso Bud Vaideyastu Videhaja Mitilo Mahanaj Jato Mitila Yena Nirmita. Because he was born in an unusual way, the son was called Janak. And because he was born from the dead body of his father, he was known as Vaideya. Because he was born from the churning of his father's material body, he was known as Mitila. And because he constructed a city as King Mitila, the city was called Mitila. その息子は非凡な方法で生まれたためにジャナカと呼ばれ、父親の死体から生まれてきたため、バイデーハとして知られた。父親の肉体をかき混ぜたところから生まれてきたため、ミティラとして知られ、ミティラ王として町を建設したため、その町はミティラーと呼ばれた。Tasmad Uda Vasustasya Putro Bun Nandivardhana Tatak Suketustasyapi Deva Rato Mahipate.
O King Parikshit, from Attila came a son named Udavasu, from Udavasu, Nandivardhana, from Nandivardhana, Suketu, and from Suketu, Devarata. パルクシト王よ、ミテラからウダバスという名の息子が生まれ、ウダバスからナンディバルダナが、ナンディバルダナからスケートが、スケートからデバーラタが生まれた。Tasmad Brihadritastasya Mahavirya Suritpita Sudriter Dristiketurvai Haryasyo Ta Marustata. From Devarata came a son named Brihadrata. From Brihadrata came a son named Mahavirya, who became the father of Sudriti. The son of Sudriti was known as Dristiketu. And from Dristiketu came Harashva, and from Harashva came a son named Meru. デーバラータからブリハドラタという名の息子が生まれ、ブリハドラタからマハビーリアという名の息子が生まれ、彼はスドリティの父親となった。スドリティの息子はドゥリシュタ・ケートゥとして知られ、ドゥリシュタ・ケートゥからハリアシュバが生まれ、ハリアシュバからマルという名の息子が生まれた。Maro Prati Prakastasmaj Jata Krita Ratoyata Deva Nidas Tasyaputro Vishruto Ta Mahadrita. The son of Maru was Pratipaka, and the son of Pratipaka was Kritarata. From Kritarata came Devamida, and from Devamida Vishruta, and from Vishruta Mahadriti. マルの息子はプラティーパカで、プラティーパカの息子はクリタラタであった。クリタラタからデーバーミータが生まれ、デーバーミータからビシュルタが、ビシュルタからマハドゥイティが生まれた。Kriti Ratas Tatastasman Maharoma Chitat Sutat Swarna Roma Sutastasya Rasvaroma Yajayata. From Mahadriti was born a son named Kriti Rata. From Kriti Rata was born Maharoma. From Maharoma came a son named Swarnaroma, and from Swarnaroma came Rasvaroma. マハドゥイティからクリティラータという名の息子が生まれ、クリティラータからマハローマが生まれ、マハローマからスバラナオーマという名の息子が生まれ、スバラナローマからフラスバローマが生まれた。Tatak Shirat Vajo Jagye Yagyartam Harshito Mahim Sita Shira Jato Jata Tasmat Shirat Vaja Smita. From Rashvaroma came a son named Shiradvaj, also known as Janak. From Shiradvaja was plowing the field. From the front of his plow, Shira, appeared a daughter named Sita, who later became the wife of Lord Ramachandra. Thus he was known as Shiradvaja. フラスバローマからシーラ・ドゥバジャ、ジャナカとも呼ばれるという名の息子が生まれた。シーラ・ドゥバジャが畑を耕していたとき、シーラから後にシュラーマチャンダの妻となるシータ・デイビーという名の娘が現れた。このようにして彼はシーラ・ドゥバジャとして知られた。Kusha Dvajas Tasya Putras Chato Dharma Jato Nripa Dharmadva Jasya Do Putro Krita Dvaja Mita Dvajo. The son of Shiradvaj was Kushadvaj. The son of Kushadvaj was King Dharmadvaj. And he had two sons named Krita Dvaja and Mita Dvaja.
シーラダバジャの息子はクシャダバジャであり、クシャダバジャの息子はダルマダバジャ王であり、彼にはクリタダバジャとミタダバジャという名の2人の息子がいた。Krita Dwaja, Keshi Dwaja, Kandikastu Mita Dwaja, Krita Dwaja Suto Rajan Atma Vijja Visharada, Kandikya Karma Tatvagyo Vita Keshi Dwaja Juta, Banu Mams Tasya Putro Bhuj, Chatad Yumnas Tat Tat Sutta. O Maharaj Parikshit, the son of Krita Dwaj was Keshi Dwaj. The son of Mita Dwaj was Kandikya. The son of Krita Dwaj was expert in spiritual knowledge. And the son of Mita Dwaj was expert in Vedic ritualistic ceremony. Kandikya fled in fear of Keshi Dwaj. The son of Keshi Dwaj was Banuman. The son of Banuman was Shatajumna. マハラジャ・パリキシットよ、クリタダバジャの息子はケーシダバジャであり、ミタダバジャの息子はカーンディケであった。クリタダバジャの息子は精神的な知識に長け、ミタダバジャの息子はベータの宗教意識に長けていた。カーンディケはケーシダバジャを恐れて逃げた。ケーシダバジャの息子はバーヌマンで、バーヌマンの息子はシャタディムナであった。Suchistu Tanayusta Smat Shana Dwaja Suto Bhavat Urja Ketu Sana Dwajad Ajopi Purujit Sutta. The son of Shatajumna was named Suchi. From Suchi, Sanadwaja was born, and from Sanadwaja came a son named Urja Ketu. The son of Urja Ketu was Aja, and the son of Aja was Purujit. シュタデムナの息子はシュチという名で、シュチからサナドバジャが生まれ、サナドバジャからウルジャケートという名の息子が生まれた。ウルジャケートの息子はアジャで、アジャの息子はプルジットであった。Aristanemis tasyapi shutayus tat suparshvaka tatas chitra rato yasya Shemadir Mitaladipa. The son of Purjit was Aristanemi, and his son was Shutayu. Shutayu begot a son named Suparshvaka, and Suparshvaka begot Chitrarata. The son of Chitrarata was Chemadi, who became the king of Mitala. プルジタの息子はアリシュタネーミで、彼の息子はシュルタイであった。シュルタイはスパールシュバカという名の息子を設け、スパールシュバカはチトララタを設けた。チトララタの息子はクシェマーディで、彼はミティアの王となった。Tasmat samaratastasya sutta satyarutaskata asid upa gurustasmat upa gupto agni sambhava. The son of Chemadi was Sumarata, and his son was Satyarata. The son of Satyarata was Upaguru, and the son of Upaguru was Upagupta, partial expansion of the fire. クシェマーディの息子はサマラダであり、彼の息子はサティアラタであった。サティアラタの息子はウパグルで、ウパグルの息子は火の神の部分拡張体であるウパグブタであった。Vasvananto tat putro yuyudo tat subhashana shutas tato jayastasmat vijayosmat vitat sutta. The son of Upagupta was Vaswananta. The son of Vaswananta was Yuyuda. The son of Yuyuda was Shubhashana. The son of Shubhasana was Shuta. The son of Shuta was Jaya, from whom there became Vijay. The son of Vijay was Ritta. ウパグブタの息子はバスバンナタで、
バスバナンタの息子はユユダで、ユユダの息子はスパーシャナで、スパーシャナの息子はシュルタであった。シュルタの息子はジャヤであり、彼からビジャヤが生まれた。ビジャヤの息子はリタである。Shunakastat Suto Jagye Vitta Havyo Dritastata Bahulashvo Dritastasya Kritir Asya Mahavasi. The son of Rita was Shunaka, the son of Shunaka was Vitahavya, the son of Vitahata was Driti, the son of Driti was Bahulashva, the son of Bahulashva was Kriti, and his son was Mahavasi. リタの息子はシュナカで、シュナカの息子はビータハビアで、ビータハビアの息子はドゥルティで、ドゥルティの息子はバフラシュワであった。バフラシュワの息子はクリティで、彼の息子はマハバシであった。Etavoy Mitila Rajan Atmavijja Visharadaha Yogeshwara Prasadena Dwandayar Mukta Griheshwapi. Sutta Goswami said, "My dear king, Parikshit, all the kings of the dynasty of Mithila were completely in knowledge of their spiritual identity. Therefore, even though staying at home, they were liberated from the duality of material existence." 翻訳。シュカデバゴスワミは言った。親愛なるパレクシット王よ。ミテラ王朝の王たちは皆自分たちの精神的な正体のことを熟知していた。そのため家にいながらにして物質存在の二元性から解放されていたのである。解説。解説。The material world is called Dvaita, duality. Chaitanya Charitamrita Anchalila 176, chapter 4 says, Dvaite Bhadra Bhadragana Sabha Mano Dharma E Bala E Manda E Sabha Brahma. In the world of duality, that is to say, in the material world, so-called goodness and badness are both the same. Therefore, in this world, to distinguish between good and bad, happiness and distress, is meaningless because they are both mental concoctions, manodharma. Because everything here is miserable and troublesome, to create an artificial situation and pretend it to be full of happiness is simply illusion. The liberated person, being above the influence of the three modes of material nature, is unaffected by such dualities in all circumstances. He remains Krishna conscious by tolerating so-called happiness and distress. This is confirmed in Bhagavad Gita 2:14. Matra sparshas to konteya shitoshna sukha dukkada agama payano nijjas tam statikshvasha. Son of Kunti, the non-permanent appearance of happiness and distress and their disappearance in due course are like the appearance and disappearance of winter and summer seasons. They arise from sense perception and sign of birth, and one must learn to tolerate them without being disturbed. Those who are liberated, being on the transcendental platform of rendering service to the Lord, do not care about so-called happiness and distress. They know that these are like changing seasons, which are perceivable by contact with the material body. Happiness and distress come and go. Therefore, a pandit, a learned man, is not concerned with them. As is said, Gatasum agatasum cha nanu sochanti pandita. 2:11 Gita. The body is dead from the very beginning because it is a lump of matter, because the soul within the body is in the bodily concept of life. He suffers happiness and distress, but these come and go. It is understood herein that the kings born in the dynasty of Mithila are all liberated persons, unaffected by the so-called happiness and distress of the real world. Thus end the Bhaktivedanta purports in 9th canto, 13th chapter, Bhagavatam, called the Dynasty of King Nimi. 解説。この物質世界はドゥバイタ、すなわち二元性と呼ばれています。チャイタニア・チャリタムリタ
アンティア4の176は次のように述べています。ドゥバイテ・バドラ・バドラ・ギャーナ・サバ・マノ・ダルマ、エイ・バハラ・エイ・マンダ・エイ・サバ・ブランマ。二元性の世界、すなわち物質世界では、いわゆる善と悪は同じものです。故にこの世界では、善と悪、幸福と苦悩を区別することに意味はありません。どちらも心が作り出しているもの、マノーダルマだからです。ここにあるものは何もかも哀れで煩わしいことばかりであり、人工的な状況を作り出して幸せにあふれているかのようなふりをすることは幻想でしかありません。物質自然の三様式の影響を超越している解放された人はいかなる状況においてもそのような二元性の影響を受けません。いわゆる幸せや苦しみというものに耐えてクリシュナ意識で居続けます。この言葉はバガバッドギーター2の14でも確証されています。マートラスパルシャストコンティア、シュトースのスーカドゥカダ、アーガマパイのニッティラスタンティシクシャスはバハラタ。クンティの子よ、クラクは夏冬、ルビキス、季節のメールを巨来するな、すべて感覚の一時的な作用に過ぎない。バラタの子孫よ、それに乱されず耐えることを学べ。超越的な段階で主に仕える解放された人たちは、いわゆる幸せや苦しみというものに関心がありません。そうしたことは季節が変わるようなものであり、物質的な体が触れることによって知覚するものだということを知っています。幸せや苦しみはやってきては去ってしまいます。ですから、パンディタ、すなわち学ある人はそんなものに関わらないのです。ガタースン・アガタースン・シチャ・ナーヌ・ショーチャンティ・パンディタと言われているように、体は物質の塊であり、最初から死んでいます。幸福も不幸も感じることはありません。体の中にある魂が肉体概念の生活をしているため、幸せや苦しみを経験していますが、そうしたものは来たり去ったりします。ミテラ王朝に誕生した王たちすべて解放された人たちで、この世界のいわゆる幸不幸には影響されなかったことがここでわかります。これでバクティビダーンタによるシリマド・バハータム第9編第13章マハラージャ・ニミの王朝の用紙解説を終了します。Om Gyanatimirandasya Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manobhistam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamayam Dadanti Swapadantikam Nama Om Vishnu Padaya Krishna Pristaya Bhutale Shrimati Bhakti Vedanta Swami Namini Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharini Nirvisesha Sunyavadi Paschatya Desatarini Vanchakalpa Trubhyascha Kripa Sindhubhya Evacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavi Vyo Namaha Namo Mahabhadanyaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namani Gora Tuishe Namaha Hey Krishna Karuna Sindhu Dina Bandhu Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostate Tapta Kanchana Gaurange Radhe Vrindavaneshwari Vishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye. Okay, so the material world, Krishna says, Dukalayam Shasvitam, it's created, it's temporary and miserable. この物質世界のことをクリシュナが、説で言っています。トゥッカラヤナなんとかかんとか。で、この世界は想像したけれども、この世界は一時的で、とても惨めなところだ。The reason for that is so we might think, I want to get out of here.
ですから、この世界から自由になろうとするわけです。But it's only by mercy we can get out. Just everybody wants to end their suffering and just be happy, but they try in so many wrong ways and fail. この世界から脱出するには慈悲しかないわけですが、一般に人々は、この世界の中で苦しんで、これを終了させたいと、この苦しみを止めたいと思って、喜びの生活をしたいと思っているんですが、その方法が間違っている。So they're creating all kinds of, supposedly where you can just be happy all the time. さまざまなことをして、幸福になろうとすると。But it's not possible. しかしそれは不可能である。Even scientifically, they say that the body has so many more nerves for pain than for happiness. 科学者もその神経系ですか、ナーブ、それをこう喜びにする。Excuse me、よくわかんない。科学的にもこの体というのは、喜びよりも痛みを多く感じるようにできている。ありがとうございます。Why do we want to be happy all the time? That's the question. The answer is that that's our nature. The soul is eternal, blissful, and knowledgeable. で、ここで質問が出るんですが、なんでこう喜びを求めるようになっているのかと、私たちは。答えは、それが私たちの自然の傾向だから、魂の性質だからということです。So when we're identifying with that we're spirit souls, then like this whole list of kings here, and it said they were all like that. They were all realized souls. They weren't materialistic kings. 自己を悟った魂は、精神的な悟りに達していて、それらのことを理解している。So that's why we need to hear about Krishna. We need to hear about the soul. We need to hear about the spiritual world so that we can think about it and remember it. ですから私たちはこれらの情報、クリシュナのことについて聞くことです。そして、魂について聞くこと、そしてこの物質世界、そしてそれをよく理解して、そうすることによって思い出すことができるからです。But the material world is, when we're identifying with the body is temporary and ignorant. しかしこの物質世界の状況というのは体の意識です。体というのは一時的なものであると。It's actually dead matter. It's dead. The body is not alive. 体はもともと死んでいて、死体であるわけです。Because of the soul being in the body, it can take birth, it can grow, it can, reproduce, it can do all kinds of things, and then finally the soul leaves the body and the body gets burnt or thrown in the river or buried. Something has to be done with it. 魂が実際には、体に宿って初めて、誕生、維持、成長、産物を作って老化して死ぬというプロセスがあって、それが終わって最後に体から離れる、それが死です。で、焼かれていくわけです。So some people think, well, why did God make this material world? And, it's full of suffering and, he should have made it different. He should have made everything nice. で、ある人は疑問に思うわけです。ならば、なぜこのような世界を神が創造したのか、苦しみにした世界を、というふうに考えると、なぜナイスな世界を作らないのか、こう考えるわけです。Thing is, there is a spiritual world where everything is nice, but we left it somehow or other. 答えはその通りです。それは精神世界では
至福に満ちた世界だ。しかし、我々はそこから出てしまった。So Krishna is always trying to get us back. So that's why there's suffering. So we can think, there must be something else. But also he comes himself. He so many scriptures, so many different kinds of religion to attract different kinds of people. He sends so many acharyas and incarnations, avatars. クリシュナはしかし実際にはとても親切です。で、この世界で苦しんでいる人のために、この世界に来てくれて、経典を与えて、そして魅了させてくれると、降りてきて、で人々に、その化身を送ったり、アバターを送ったりして、慈悲を示す。So there's always happiness and distress. It just comes and goes, and we don't have that control. 私たちはこのような世界で喜んだりがっかりしたりして、そういうことを考える時間がない。We can go someplace that's supposed to be completely happy and wonderful, but feel miserable. あるところ行くとハッピーだ。しかし、実際にはそうでは惨めな世界であると。Or someone can be in an apparently miserable condition and feel happy. いや実際には惨めな世界なんですが、he feel happy? Yeah. 惨めなのにハッピーだと思っていると。Sridham Gopal Prabhu, when, if you remember, he was in a hospital for a long time, 1.5 years, I think. シリラマ・ゴパール・プラブは、昔、長い間、病院に入っていた。With a terrible surgery, and he lost one leg and couldn't move out of the bed. His leg was full of wires and bolts. 足をね、切断したので、その手術をしたり、そのワイヤーでつったり、ベッドに固定されたりという状況だったわけです。So I didn't know him at the time. Devotees told me, what's the situation, and I went to visit. で、その時は私は知らなかったんですが、デボティが教えてくれたので、そこに赴きました。And I was thinking, what am I going to say? How am I going to cheer him up? I don't know if I can, what to do, そしてじゃあどういうふうに言おうか、どうしようかと考えたわけです。But when I came in and the hospital was full of people, all, broken bones and, from motorbikes and stuff. And he was so happy. He said, "Oh, Maharaj, Krishna is so merciful. It's just, isn't it amazing how kind and how wonderful Krishna is?" そこで病院に行くとたくさんの人が同じように、おばあさんと同じようにその、骨が折れたりして、病院の中で辛い思いをし、縛られて拘束されていたと。で、おばあさんに会うと、マハラジすごいハッピーですよ。クリシュナは本当に慈悲深いです。驚くべき、素晴らしい人ですと言ってくれました。And I guess he was listening to Prabhupada and he was saying how Prabhupada said this skyscraper civilization will be finished. Just building big buildings. スカイペーパー。プラブパーダのなんか、講話を聞いてたんです。スカイペーパー。So it was just the news that, these twin towers in America had been smashed and burned down because of some kind of an attack. So he was saying, Prabhupada is so amazing, see how he predicts, and then this happened. And he was just glorifying how the mercy of Krishna, even though, his situation seemed really bad. そのアメリカのテロの時のビルを破壊した時の、その時だったんですかね。で、その話をして、いや、でも、熊田さんは、クリシュナはとても
慈悲深いと、そういうふうに喜んでいた。To be other people who are rich and popular and beautiful and healthy, and they're just miserable. They're always crying, complaining about everything. まあ、方やお金持ちで、とても恵まれていて、健康であったとしても、惨めな人がいます。So there's a very important sentence there. It says, we have to tolerate the happiness and the distress. まあ、ですからここで大切なことは、我々は、苦しみに耐えなければいけない。So in chapter 12 of the Gita, where Krishna says, equal in happiness and distress, equal in honor and dishonor, not disturbed, just and are unpleasant. It's temporary, so don't get attached. 12節。まあ、この苦しみも喜びも同じであるということの説です。If we get attached to the pain, but it'll go away. まあ、痛みはやってきますが、まあ、それもいずれ去っていくと。So like Bhakti Vinod wrote, forget the past, it sleeps. You can't change the past, so why should we worry about it so much? バクティビノーダータクル言っていますが、パス、過去はもう終わったもので、それはもう、手放しなさい。Yeah. ハリボー。ハリボー。聞こえます。So whether it's a so-called pleasant situation or a so-called happy situation, it's temporary. So don't get attached. That's the thing. Just carry on. Try to serve Krishna. Ultimately. まあ、この天気とか喜び、天気がいいとか悪いとか、それは一時的なもので、それに執着しないで執着してはいけませんと。それらは来ては行ってしまうと。究極的にはクリシュナの方針に従事していなさいと。Nobody seeks suffering. Nobody seeks unhappiness, but it comes anyway. That's what the Bhagavatam repeats again and again. まあ、いずれにしても喜び、悲しみがこうやってくると。それはまた去ってしまう。Now, there may be some crazy people, but generally you don't go to the Kusaria and say, I want something to make me really sick. I want to suffer. I want pain. まあ多分気違いでしょう。気が狂った人だったら、薬屋に行って僕は病気になりたいと。痛みが欲しいと。まあこれは気が狂った人で。Except a few really, distressed people want to kill them. Because they're suffering either mentally or physically so much, they want to suicide, so they look for something that will kill them. But normally we look for cure, we look for painkiller, we look for relief from the pain. まあ一般的、まともな人だったら病気になったらそれを治したいと、それを終わりにしたいと思うわけですが、がっかりしてしまう人は心ががっかりしてしまって自殺などを選択してしまうと。でもまともな人だったらそれをこう直すわけです。So on Saturday, I can't remember, Saturday class, I think Yukari, she said, when we try to show people the Bhagavad Gita, we say this book will make you happy. まあ土曜日のクラスでこのバガバタギータをこう見せて、この本はあなたを至福にしてくれますよと。But that's not exactly right. It's better we tell people this will give you spiritual knowledge. This will help you know who you really are. This will help you know about the next life. Happiness and distress come and go. まあ実際はそれを読んでもらうと。でその知識を得て、
我々はこう体を変えていると、生と死を繰り返していると。これね、私たちの喜びとかはみんな一時的であるということを知るこ We と。 can say it's beyond happiness in the spiritual world. 一般的な喜びを超えた超越的な喜びが精神世界の喜びであると。ちょっと変えます。土曜日のクラスの中で、人に本を配ったときに、この本はあなたを幸せにしますよっていうふうに Prabhupada showed it 言っ perfect. てますが、そういうんじゃなくて、この本はあなたに精神的な知識を与えますというふうに言った方がいいですよということです。Somebody's getting cut off now. 誰かなんか切っちゃってますよ。Prabhupada showed us a perfect example, and his body was a lot of trouble. He had heart attack. But he didn't complain. He didn't, he just carried on trying to serve Krishna. プラパダはいい例ですが、体の調子悪いときにそれを。Anita, you're getting a lot. はい。おかしいな。ハレクリシナ。素晴らしい例としてプラパダ、体のトラブルをコンプレインって何ですか、俺。そういうことに言うことではなくて、それを文句言わないでっていうんですか。で、奉仕を続けていた。止まっちゃった。ハレクリシナ。飛んじゃいましたね。なんかマハラジの方からはちょっと聞きにくいのかもしれませんが、私たちは両方ともよくきれいに聞こえます。きっちりと。マハラジの方からなんか時々ニタヤさんの声聞こえないのかもしれないですね。Sorry, I got cut off there for a minute. So, anyway, this is higher knowledge, we're not the body. It's not just some, kindergarten knowledge. But we have to know what we are. What is the spirit soul? The servant of Krishna. What is the nature? Bhagavad Gita in chapter 2 gives us so much information about the nature of the soul. ですからとにかく、我々はこの肉体でなく、精神であると。これがより高い肥沃な知識です。っていうのは、それはその知識というのは一体我々は何者であるかっていうこと、そしてクリシュナの奉仕者であるとつながっているということですが、それがバガバダギーターの、2章のところに魂についての繊細な説明があります。And so in Bhagavad Gita, Krishna says a wise man, he doesn't try for pleasures of the material body. バガバダギーターの中で賢い人は物質的な世界の喜びを得ようとは思わない、しません。Because he knows they have a beginning and an end. 彼はそれらのものは始めがあって終わりがあるということをよく熟知しているからです。This is chapter 5, verse 22. この22。The intelligent person does not take part in the sources of misery. 知性ある人はこの物質世界の喜びが、一時的であるということを知っている。Which are due to contact with the material senses. しかし、この物質世界に感覚が従事している。O son of Kunti. クンティの子よ。Such pleasures have beginning and an end. この物質世界の喜びは一時的で最初があって終わりがある。So the wise man does not delight in them. 各者は決してこの低の源泉に近づかない。He's looking within for higher pleasures. でそして、より高い喜びをの方に意識がいく。That doesn't mean we just completely ignore taking care of our body. We have to take basic care so we can use things to serve Krishna. それは体を全く
気づかないということでなくて、基本的なことは、するわけです。そしてその体を使ってクリシュナに報酬に従事させる。Otherwise, it's like the bird in the cage that drama Prabhupada gave us. 今わかりません。刑事。I remember when I was first in Japan, when I think Kadamba and Naginatan, they did that drama. カゴ。カゴ。はいはいはい。鳥のカゴ。うん。はいはい。まあ、So 長 the 田さん。 bird, はい。you know, many people, I don't see it in Japan as much, but in China, Chinese people, so many have a bird in a cage. まあ、日本で片場さんとか長田さんのいた時に、鳥のカゴの鳥、それの劇をやったんでしょうけど、まあ、中国ではたくさんの人が鳥をカゴで飼っています。So the story Prabhupada gives is that the person is decorating the cage and it's a golden cage and they're putting jewels on it, but they forget to feed the bird. You just look at I give my bird such a nice cage. まあその内容というのはとても興味深くて、この鳥のカゴを大切に磨いていると。それで磨いてピカピカにするんですが、中にいる鳥のことを忘れてしまう。で、カゴをきれいにして、その芸術を楽しんでいる。But that little simple drama gives a powerful message. まあ、とても質素な簡単なドラマですが、力強い、メッセージがそこにはあります。And Naginatan was the dying bird. It was so funny. 長田のクラブが、その鳥が死んでいく、そういう役をやったんですが、とても面白かったです。And the woman showing all her friends, look at this cage I have for my bird. You know, I love my bird so much. で、女性が、亡くなってしまった鳥を見て嘆いている。So the same thing if we're just decorating the body, building up the muscles, you know, fixing the hair very beautifully and fixing the nose and the eyes with surgery and dressing it so fine, but we're ignoring the soul, then that's just foolish. まあ、同じように私たちの体は、体に宿っている、カゴで宿っているわけですが、筋肉とか、体の言葉を考えて筋肉をもっとつけたり、髪の毛をきれいにやったり、鼻を手術で描いたり、目を手術で描いたりして、そして体の言葉ばかり気を使って、魂のことには全く、無頓着である。Prabhupada gave another, say someone is drowning, you know, in the river and they're drowning. 川で泳ぐ人の話？溺れてる。溺れてる。ありがとう。溺れてる。So if someone swims out and they come back with the clothes, you know, the person had very expensive clothes and he said, I got his clothes, I got the clothes. 例えば溺れてる人を救おうとすると。ね、救うのに、その人の服を救ってあげて、それをこんな高いものを私が救ってあげたんだと、自慢していると。They didn't bring the person back, just the clothes. その人はほっときっぱなしで洋服だけ、救う。That sounds like really crazy, but that's what everybody's doing. まあこれは聞いてみれば気違いのように見えますが、みんなそういうことをして実際にやってるわけです。So this book, the Bhagavad Gita, any of our books, they will teach you who you really are. They will teach you, you know, your actual identity. まあこのバガバタギーターですから、これ大事なことを教えている。それは自己というのは、あなたというのは一体何者であるかを教えてくれる。We have so many tatemai, but we don't know who is the hone, you know. まあ我々はたくさんの建前がありますが、本音というのは我々はわからないわけです。Most people, they're so confused, you know. They have identity at home, identity at work. They have identity when they go with their friends for drinking. They have, you know, so many different identities. They don't know who am I. They never thought about it.
まあ、人々はそのように混乱していると。で、家にいて、家族生活があると。仕事をすると、労働があって、友人と友人関係があって、酒を飲むとそこの関係があると。まあ、それぞれ様々な立場を持つんですが、一体本当の自分は誰か私は分からない状態です。So material existence is just a bad dream. You know? まあ、物質存在というのは悪い夢を見ているようなものです。悪夢。So like if someone's having a really bad dream and then you wake them up, they'll be happy. The dream is まあ、ある over. 人が、ひどい夢を見ていたところで、目覚めると、あ、よかったなと。そういう感じです。So that's why when we chant the holy name or we read Bhagavad Gita, we feel good because we wake up from the bad dream. You know, we get some realization. ですから私たちは唱えたり、名を唱えたり、バガバテが読んだりするわけです。それによって私たちは目覚めるからです。悪い夢だったということから目覚めるからです。Trying to teach other people to chant because this is what the world needs. まあ、そして、他の人たちにこの唱えることを教えると。Anyone, if you're just chanting in your room or you're chanting and just go by yourself, 2 or 3 devotees, it's a big festival. It's like purifying the whole world. The holy name is unlimited power. まあ、2、3人、まあ、お祭りやって、こう唱えることを教えたり唱えたりすれば、その世界を変えるぐらいの力がある。Unlimited power, unlimited beauty, unlimited knowledge, unlimited wealth, everything. Just the holy name. And Krishna is making it available for everyone. まあ、無限の力、富、名声、美しさ、無執着、まあ、そういう富が無限に聖なる皆によって与えられます。So devotees want to give the holy name to everybody. They want to share it. そして献身者はそれらをみんなに分かち合いたいと、こういうふうに思う。And the more we share it, the more Krishna becomes happy and the more we feel. Not happy is a bad word, but we feel relieved. We feel knowledge. He gives knowledge by which we can come to him. まあ、もっともっと皆さんにそれを分かち合うと。クリシュナを分かち合う、シェアすると。で、我々がそうすることによって、物質的な生活からリリース、離れることができる。それは知識によって、上げることによって。Krishna is kindly appearing, Radha Govinda, and that's Krishna, not Ningyo. まあですから、このクリシュナ親切に化身、この世に現れてくれて、ラーダ・ゴビダという姿で現れた。これはただのお人形さんではない。We don't have spiritual eyes, so we can't see the spiritual form of Krishna, but he appears in a form we can see by the murti, by the deity, by pictures, by the holy name, by prasadam. It's all Krishna. まあ私たちは精神的な悟りというのは、まあ、一般的にないので、クリシュナがその人像として現れて、そして写真として現れて、プラサーダとして現れて、聖なる皆として現れてくれています。So to all these kings, we just read such a long list, and they were all liberated. They were all not affected. They were just, they were transcendental. まあこれらの今日また説に戻りますけど、リストに掲げられた王様の家系の名前の人たちはみんな解放された超越的な段階の人たちです。So this verse, very important verse, it's in the purport from chapter 2 of the Bhagavad Gita. It's one of the first philosophical verses. まあこのバガバダギーターですが、バガバダギーターの説、とてもこの解説が大切で、その哲学的な解説があります。Agama payano nichas tamsta tikshvashvarta. The non-permanent appearance of happiness and distress.
クンティの声を苦楽は季節の巡りごとく去来するが、and their disappearance, it comes and goes, すべて感覚の一時的な作用に過ぎない。like summer and winter. 夏冬の巡るごとく、They come and go. We can't change them, 来ては去る。我々はそれを変えることはできません。right? Yeah. We can dress for the weather. We can get air conditioner or fan. We can get a heater, but we can't change it in summer or winter. 夏冬というのは、夏になれば冷房、冬になれば暖房ですけど、夏冬を変えることは我々にはできない。But it's a mental thing. Some people like the hot weather. Some people like the cold weather. しかし、心の作用である人は暑いのが大好き、ある人は寒いのが大好き、そういうのがある。The skiers and the snowboarders, and they're really happy when winter comes. スキーをする選手やスノーボーダーは冬が大好きです。The surfers are happy when summer comes. サーファーは夏が大好き。It's just a matter of your mind. で、これは心の作用です。So tamste tikshvashtabharata, tolerate. タムティシャステババラタ、それに乱されず耐えることを学べ。Tolerate. That's very important. 耐えることはとても重要です。You have to tolerate the hot and cold. You have to tolerate different people that we don't like or don't like. 暑い寒い相対性に耐えるということです。And we have to tolerate happiness and distress, because if we get attached to the so-called happiness, then when it ends, we'll be very unhappy. 喜びやがっかりすることをそれに耐える。人々は、もちろん、喜びの方に執着するんですが、最後は、苦しみになってしまう。はい。Japanese word. Taeru. 耐える。 Anyway, so that we do that by rising above it and being on the transcendental platform by chanting the holy name, serving devotees. ですから、今、唱えて、デボティにサーブ、奉仕をすると。And being thankful, thanking Krishna that you've given me so much. I have this body and I can chant Hare Krishna, and I have somehow met devotees, and Krishna's providing air and water and sunlight and food for everybody. We have to thank Krishna, but especially that he's given us a guru in the holy name and take advantage of it. 痛みが来ても、感謝すると。この体を与えられた、ハレクシナが唱えられるとか、献身者があったり、そのクリシナの案内があったり、空気があったり、光があったり、涼しかったり、そういうことに感謝するんですが、特に聖なる皆を与えられたことに感謝をすることが大事です。グルト。グルト。はい、Be grateful. Thank Krishna. Thank the devotees. ありがとうございます。クリシナ、ありがとう。そして、献身者に感謝ありがとう。If somebody likes your chanting, you're happy that you give them a book, thank them. ある人に、唱えてもらうと。で、本を渡す。Many different ways to say thank you and learn all of them. いろんな角度からありがとうと、いろんなさまざまなことに感謝することができます。Krishna. Thank the devotees. クリシナ、献身者どうもありがとう。Thank you all very much, because it's so wonderful to see so many devotees that come every day for the morning class. ありがとうございます。たくさんの献身者が
朝のクラスに出席してくれてます。Sorry, my camera was off because when my internet cut off, it shuts off the camera. But, we like to see everybody's face also. 私はこのみんなの顔を見るのがとても嬉しいです。I think that's Mahatma, I can see that. Nitai. ハレクリシナ。Nitai. Yukari. Yukari, is your japa better now? ゆかりさんチャンティング、チャンティングどうですか？ゆかりさん？はい。ほら、土曜日にこの間、唱えることの、チャンティングの難しさのことを、集中できないことをおっしゃってたから、どうですか今、ベタになりましたかマシになりましたかって聞いてらっしゃる。まだ改善されてないです。ちょっと努力します。Right. Bhakti Vinod says, Kabe Habe Bolo Saidi Namar. Aparada Gucci Shudanami Ruchi. Kripa Bolo Habe Ridayation Char. When, oh, when will that day be mine? When? It's, なんかその日はいつやってく when る will it happen? いつやってくるのでしょうか、その日は。それがカベハベボロの訳の最初です。カベハベ、when? カベハベ、いつそれはいつ Crying for Krishna. クリシュナに泣きつく。When will my offenses ceasing? I won't make offense. いつオフェンスがなくなるでしょうか。And my taste for the name will increase. I will love chanting. いつ唱える味わいが増すのでしょうか。味わえるのでしょうか。I can read Guru Maharaj. I have Japanese. バツダさん、お願いします。はい。はい。いつのことか、その日が訪れるのが、侮辱が消え、聖なる皆の味わいが増すその日はいつなのか。主の慈悲がハートに注がれ、ハートが輝く。その日はいつのことか。いつのことか、そんな日がやってくるのは。草の葉よりも自分を卑しく思い、木よりも忍耐強い。いつのことか、そのような心境になれるのは、すべての人に敬意を払い、人々からの称賛を期待しない。その時、崇高なる皆の甘露が味わえる。What are you doing? そんな日。Yeah, should I or just one verse? No, read number 6 or 7. Kini Number Bolo 6. Chibo, Namarasa Mate, Hoy Baby Bas, Rasa Sika, Charana Prakas, Koribo Mujibo, Namarasa Sar. Read that one. Namarasa. Number 6. 6, 7. Number 7? Oh, okay, hold on. 6, 7. Okay. 私は皆の甘露を恋い、借り、また盗みもしよう。皆の魅力に麻痺しそうなのだ。おう、皆の甘露の協力者よ。あなたの蓮華の御足にいつまでも触れていられる。その日はいつのことか。一体いつのことか。そんな日がやってくるのか。How do you beg, borrow, or steal? You associate with devotees who are chanting all the time, and then you naturally want to chant. Just like whatever you want to do, you find other people who are doing that thing. So if we want to chant more, we want to understand Krishna, we seek the association of devotees. その人々が何をしていようが、聖なる皆を進めて、その交際を上げる。
もし、そういうチ Okay. ャンティングをしより良くしたければ、そういうチャンティングをしている献身者と交際しなさいっていう。あ、全然違ってた。ありがとうございます。Sadhu Sangha Sarva Shastakoi. All the scriptures say that association with devotees is the best. まあ、経典の中にサドゥさんが特にあらゆる経典の中で、そういう交際が大事だということが強調されている。Okay. Any comment or question or reflection or retraction? Yeah, I have chapter 930, 13, Sita, Mother Sita, ラマのワイフ。from ski. Ski はバララム have ski, right? From ski. So is they have a story, kind of Sita Devi from ski? I'm very interesting. Translation? What are you saying? Now, where He's talking about the spade, you know, like a plow which Balaram has. Is there any story about the plow? Yeah, today describe Sita Devi from flow. Plow, yeah. You know, farmers have a plow. So her father was plowing the field to make a big yagya. まあ、シータ 's father, right? シータのお父さんが大きな釘祭をしました。ヤギャだ、釘か。And then the plow hit this metal box. もう鉄の入れ物の中にそのスキーが入ってた。いやいや、スキをで耕してたら、なんか金属の入れ物にぶつかった。ちょっと訳お願いします。はい。Under the ground. で、耕していたら、その like sometimes plowing, he hits a stone or anyway, he found this box, you know, like even there's stories of people find a treasure box or something. まあ、耕していると石とかにぶつかることありますよね。それと同じように、その箱にぶつかった。なんか今でもそういうなんか宝箱ににぶつかる。そういうことがあります。And he opened the box and inside was this beautiful baby. で、その箱を開けてみたら、なんと中にはすごく美しい赤ちゃんが入っていた。So he was very, very happy because he never had a baby before. They'd been waiting. でも赤ちゃんが今それまでいなくて待ちに待っていたので、もうその赤ちゃんを見てひどく喜びました。But after he took Sita home, then everything in his house became better and better. そしてその女の子はつまりシータを家に連れて帰ると、すべてのことが家の中で何もかもがどんどん良くなりました。His wife got pregnant, had another child, another daughter. で、奥さんが妊娠して、またもう一人の赤ちゃんもできました。Maybe that's why it says she came from the plow, because the plow found her. She's born from the mother earth. ですからシータは月から生まれた。月ね、そのプラウという月から生まれたというふうに言われるんです。つまりは母なる地球大地、母なる大地から生まれたんです。So when Sita left this world, she prayed, and the earth opened up, and the earth goddess came and took her back. ですからシータがこの世を去ったとき、彼女が祈って、そして大地が大きく口を開けたと。そして彼女はその中に入っていて大地に戻りました。These are true stories. これは本当に。Krishna, this is nothing. All right? Yeah, thank you very much. It means Mother Earth, from Mother Earth. Yeah. まあ、母なる大地のから来たシータで。
ありがとうございました。Okay, anyone else? 他にどうぞ。All right. Well, どうもありがとうございました。どうもありがとうございました。ありがとうございました。Thank you very much. はい Can everybody ありがとうございありましがとうございました。can everybody turn on their camera for a minute? 皆さん、カメラをオンにしてください。We can see you. And on the murky bright light behind you, you can't see. ナンダムルティさんの背後に光があって、よく見えませんって。Okay. Kaisuke Tori, very good. Ako, that's just a picture. Chuta Gopi, also bad camera angle. Ishwari, always good with the camera. Shinobu is good with the camera. Yutaka, can't see your face. Ujjwala Gopi, all right. Also the camera is down low. All right. Kairava. All right. So, arigato gozaimashita. Please read Srimad Bhagavatam. ありがとうございました。シリマッバガバタムをぜひ。You know, now there's a campaign coming up, Bhadra Vaisheshika is organizing, to sell many Srimad Bhagavatam sets. But in Japan, we only have one book. In English, we have, but at least, the Indian people, you can get Hindi, you can get Bengali, you can get so many languages, English. Try to distribute as many Srimad Bhagavatam sets as possible. And find Japanese people who read English. シリマッバガバタムのキャンペーンをバイシェシカプラブがやっていて、セットで、いっぱい配っていると。でも日本ではまだ1冊だけなのですが、でも英語であると、そのセットが。ではインド人とか、英語読めるし、ヒンディー、ベンガリもあるので、英語でセットを配ることができる。で日本人も英語を読める方がいらっしゃいます。At least distribute the one Srimad Bhagavatam that we do have. 最低、まず1セット配ると。And pray that it will manifest into a full set in Japanese. いや、一冊しかないけど、その一冊は少なくともあるから、その一冊のシーマドバータも配ってください。はいはい。All right. Atsuma Sabaitana Kinshin Shani Eko Re. ハレクリシナ。Re. Shishi Guru to Go Ranga. Sabaitana Eko Re. Gaur Premanandi Hari. ハリハリボー。もシラう、カビチャンタラグラマラジキ。はい。ありがとうございました。ありがとうございました。通訳のお手伝いありがとうございました。シュリマド・バガバタムは今何冊ぐらいありますか？ちょっと今わからないです。調べないと。たくさんあるんですか？いや、そんなにないです。